Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. As-salisatu, bermula yang ketiga daripada sembahyang sunat yang tidak dianjurkan, tidak disunatkan berjamaah, ar-rawatibu, yaitu rawatib. Wa tusamma, dinamakan juga ar-ragaibah, ragaib. Wahia, dan sunat rawatib itu ialah qabliyatul maktubati wa ba'diyatuha. Qabliyatul maktubati wa ba'diyatuha. Qabliyah dan ba'diyah sembahyang fardu itu ngarannya rawatib atau ragaib. Wa tanqasimu, dan terbagi itu rawatib ila qismaini, kepada dua bagian. Pertama, muakkadatin, yang muakkadah. Arti muakkadah ini sangat kuat anjurannya, sangat kuat anjurannya. Wahia, yang ini muakkadah, allati wazaba 'alaiha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wa lam yatrukha la hadaran wala safara. Yang mengekali atasnya oleh Rasul dan tidak pernah beliau tinggalkan, baik waktu beliau hadir atau waktu musafir. Ini artinya muakkadah. Nabi walaupun sidin musafir tetap menggawi nang ini, apalagi kada musafir. Wahia, yang muakkadah itu, yang sangat kuat itu, asyratun, 10 rakaat. Rak'atani qabla subhi, 2 rakaat sebelum subuh. Wahia abdaluha, ini yang paling abdal di antara 10 itu. Wa qabla zuhri, dan 2 rakaat sebelum zuhur, qabliyah zuhur. Wa rak'atani, dan 2 rakaat ba'da zuhri, sesudah zuhur, ba'diyah zuhur. Wal maghribi, 2 rakaat sesudah maghrib. Wal isya'i, dan 2 rakaat sesudah isya. Ini yang paling muakkadah, yang paling dianjurkan oleh Rasulullah. Sidin kada pernah meninggalkan sembahyang ini, baik ada di Madinah atau dalam perjalanan. Pertama, 2 rakaat sunat subuh. Ini yang paling abdal. Menurut pendapat Imam Syafi'i, qaul qadim, ini lebih abdal daripada witir. Sunat subuh lebih abdal daripada witir menurut pendapat Syafi'i di kaul yang jadid, yang qadim itu. Nah, kaul Syafi'i yang jadid itu abdal witir daripada ini. Dan menurut Imam Al-Hasanul Basri, sembahyang 2 rakaat sunat subuh ini hukumnya wajib. Menurut Imam Hasanul Basri. Ujar Nabi kita, rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sunat subuh lebih baik daripada bersedekah dengan dunia dan isinya. Pahalanya orang menyedekahkan seluruh dunia, tapi kada sembahyang sunat subuh. Ada nang ini sembahyang sunat subuh ini lebih baik sembahyang 2 rakaat sunat subuh ini.
usalli sunnatas subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Usalli sunnatas subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Boleh juga usalli sunnatal fajri rak'ataini lillahi ta'ala. Usalli sunnatal fajri rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, itu dua macam niatnya. Dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada beberapa bacaan-bacaan yang dibaca dalam 2 rakaat itu. Yang pertama ada mendatang dari Rasulullah, bacaannya Fatihah lawan Alam Nasrah rakaat pertama. Rakaat kedua Fatihah dan Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka bi ashabil fil. Ujar Imam Ghazali, siapa sembahyang 2 rakaat sunat subuh bacaannya macam itu, Fatihah lawan Alam Nasrah rakaat pertama, Fatihah lawan Alam Tara Kaifa ayat rakaat nang kedua, dia baca itu, maka pada hari itu dia akan selamat daripada kejahatan-kejahatan musuh. Dari Rasulullah juga 2 rakaat sunat subuh ini Fatihah lawan qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Fatihah dan qul huwallahu ahad sampai habis. Itu dari Rasulullah juga. Nah, oleh ulama-ulama disimpulkan bahwa yang paling baik baca keempatnya. Rakaat pertama Fatihah, Alam Nasrah, qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua Fatihah, Alam Tara Kaifa, qul huwallahu ahad. Nah, itu yang paling baik. Wahya abdaluha. Nah, kayaknya kalau kita umpamanya kada sampat sunat subuh, orang sudah kamat, belum kita sembahyang sunat subuh, jangan sembahyang sunat subuh, 4 berjamaah. Tuntung kaina berjamaah, gawi sembahyang sunat subuh. Kada kabaan lain, masih adaan. Mengatakan itu bukan kabaan, adaan aja. Misal terlambat macam-macam, kamat sudah subuh, sembahyang sunat subuh belum, biar aja, yang penting 4 berjamaah subuh. Kayaknya tuntung sembahyang subuh, wirid-wirid, sembahyang 2 rakaat sunat subuh, bukan kadaan. Nah, bukan kadaan. Nah, semacam sunat subuh. Nang kemudian nang kedua wa qabla zuhri, 2 rakaat sebelum zuhur, wa rak'atani ba'da zuhri, 2 rakaat sesudah zuhur, wal maghribi, 2 rakaat sesudah maghrib, wal isya'i, dan 2 rakaat sesudah isya. Jadi qabliyah apa? Qabliyah sunat asar itu kada muakkadah. Artinya sunat tapi kada begitu kuat. Kada seperti sunat zuhur, kada seperti sunat subuh kekuatannya. Kama qala sahibu safati zubat sintani qabla subhi wa zuhri kaza wa ba'dahu wa maghribin thumma al-isya. Yang kedua ghairu muakkadah, nah, yang tidak kuat, dianjurkan tapi tidak muakkadah. Artinya wahiyallati lam yuwazib 'alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ialah yang tidak mengekali atasnya Rasulullah.
Rasulullah kadang mengekali Mbah Nu sidin tinggalakan, Mbah Nu sidin gawi. Nah ini kalau nang 10 tadi itu mutlak sidin gawi itu. Kalau nang berikutnya ini kada sidin kekali. Wahya isnata asyrata rak'atan, 12 rakaat. Rak'atani ukhrayani qabla zuhri wa ba'dahu, 2 rakaat yang lain sebelum zuhur dan sesudah zuhur. Jadi 4 tuh, sebelum zuhur 4, sesudah zuhur 4. Nang 4 ini 2 nang muakkad, 2-nya kada muakkad. Wa arba'u raka'atin, dan 4 rakaat qablal asri, sebelum asar. 4 rakaat sebelum asar. Wa raka'atani, dan 2 rakaat qablal maghrib, sebelum maghrib. Wal isya, dan sebelum isya. Nah, 12 rakaat tambah 10, 20, 2 rakaat. Nah, jadi nang lengkapnya itu sebelum subuh 2 rakaat, sebelum zuhur 4 rakaat, sesudah zuhur 4 rakaat, sebelum asar 4 rakaat, sebelum maghrib 2 rakaat, sesudah maghrib 2 rakaat, sebelum isya 2 rakaat, sesudah isya 2 rakaat. Nah itu nang selengkapnya. Kalau kita dalam keadaan hadir, dalam keadaan ada di kampung, dalam keadaan kada ada uzur, nah ini nang terbaik. Ke-22-nya ini 10 tambah 12. Nah kalau kita musafir, nang 10 itu aja mestinya digawi. Banyak hadis-hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang menerangkan, menggemarkan untuk melaksanakan sunat-sunat rawatib tadi. Antara lain dalam hadis, man hafaza ala 4 raka'atin qabla zuhri wa 4 ba'daha harramahullah 'alan nar. Ujar Nabi kita, barang siapa yang memelihara 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat sesudah zuhur, Allah haramkan dia atas neraka. Allah haramkan neraka memakan awaknya. Jadi 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat sesudah zuhur. Qabliyah zuhurnya 4, ba'diyah zuhurnya 4. Harramahullah 'alan nar, Allah haramkan dia atas api neraka. Walaupun dia masuk ke dalam neraka, neraka kada menjilat awaknya. Itu keterangan dalam kitab Syarah Fathul Wahhab. Dalam kitab Syarah Fathul Wahhab dijelaskan, sekalipun dia masuk neraka, neraka kada akan makan awaknya. Cara menggawi qabliyah dan ba'diyah zuhur lain lawan nang subuh tadi caranya. Kalau subuh tadi usalli sunnatas subhi, usalli sunnatal fajri. Nah kalaunya qabliyah zuhur, kita hendak nang 4 rakaat sebelumnya, 4 rakaat sesudahnya. Caranya ada 3 macam. Nang paling baik 2-2. Karena imbah zuhur pulang 2-2. Itu nang paling baik. Kalau 2-2 cara menggawi, usalli rak'ataini min qabliyati zuhri lillahi ta'ala. 2 rakaat. Tuntung usalli pulang rak'ataini min qabliyati zuhri lillahi ta'ala. 4 rakaat. Ayatnya qul ya, sesudah Fatihah rakaat pertama qul ya,
Rakaat kedua sudah Fatihah qul huwallahu ahad. Nang kedua kayak itu pulang gina. Nah, itu kalau manggawi dua. Usalli rak'ataini min qabliyatil zuhri. Aku sembahyang 2 rakaat dari qabliyah zuhur. Nah, kalau hendak nang kedua caranya 4 rakaat langsung sekali salam. 4 rakaat langsung sekali salam tanpa ada tasyahud awal. Boleh juga. Niatnya usalli 4 rakaatin qabliyataz zuhri lillahi ta'ala. Usalli 4 rakaatin qabliyataz zuhri lillahi ta'ala. Aku sembahyang 4 rakaat qabliyah zuhur. Nah, kada batasahudan. Rakaat pertama Fatihah qul ya ayyuhal kafirun. Kedua Fatihah qul huwallahu ahad. Nang ketiga kena Fatihah qul a'udzu birabbil falaq. Nang keempat Fatihah qul a'udzu birabbin nas. Keempat rakaatnya bersurah nih tuh. Karena kada batasahud awal. Itu nang kedua caranya. Nang ketiga caranya 4 rakaat cuma batasahud awal. Ini nomor 3 dan paling rendah martabatnya. Usalli 4 rakaatin qabliyataz zuhri lillahi ta'ala. 4 rakaat memakai tasahud awal. Rakaat pertama Fatihah qul ya ayyuhal kafirun. Kedua Fatihah qul huwallahu ahad, tasahud awal. Ketiga Fatihah aja. Keempat Fatihah aja. Nah, ini nang 4 rakaat tapi batasahud awal. Nang paling baik itu nang 2 tadi. Untuk qabliyah. Ba'diyah sama kayak tadi. Kalau kita 2 usalli rak'ataini min ba'diyatiz zuhri lillahi ta'ala. Kain tungtung 2 rakaat usalli pulang rak'ataini min ba'diyatiz zuhri lillahi ta'ala. Kalau 4 sekaligus usalli 4 rakaatin ba'diyataz zuhri. Aku sembahyang 4 rakaat ba'diyah zuhur lillahi ta'ala. Sama aja surah-surahnya kayak qabliyah tadi juga. Itu menggawi na 4. Kalau menggawi 2 aja Bang, menggawi hendak 2 aja. Usalli rak'ataini qabliyataz zuhri lillahi ta'ala. Aku sembahyang 2 rakaat qabliyah zuhur. Ba'diyahnya hendak 2 rakaat saja. Usalli rak'ataini ba'diyataz zuhri lillahi ta'ala. Kalau sabab min qabliyah min ba'diyahnya 2 rakaat saja yang rencana. Jadi usalli rak'ataini qabliyataz zuhri atau usalli rak'ataini ba'diyataz zuhri. Ini 2 rakaat saja. 2 aja hendak qabliyah 2, ba'diyah 2. Nah, ayatnya kayak tadi aja Fatihah qul ya, Fatihah qul huwallahu ahad. Nang ketiga cara menggawi ini boleh juga menurut Imam Ramli 8 rakaat sekaligus. Tapi menggawi imbah sembahyang zuhur. Sembahyang zuhur dulu hanya 8 rakaat. Usalli sama rakaatin qabliyataz zuhri wa ba'diyataha lillahi ta'ala. Aku sembahyang 8 rakaat qabliyah dan ba'diyahnya sekaligus karena Allah Ta'ala. 8 rakaat. Nah, sekali salam banyak ini. Boleh juga enggak itu menurut Imam Ramli. Nah, kemudian qabliyah asar ini kada ada qabliyah ba'diyah.
Asarnya cuma sunnatal asri. Adalah qabliyah asar nggak ada, karena ba'diyahnya nggak ada. Jadi sunat asar aja kayak subuh. Adalah qabliyah subuh nggak ada, kalau nya ba'diyahnya nggak ada. Jadi niat sunat asarnya sunat asar. Sunat asar kita nak mengambil nang 2 rakaat. Usalli sunnatal asri rak'ataini lillahi ta'ala. Nah 4 rakaat bang, manggawi 2-2. Usalli rak'ataini min sunnatil asri lillahi ta'ala. Kayaknya pulang 2 rakaat, pulang usalli rak'ataini min sunnatil asri lillahi ta'ala. Hendak 4 sekaligus, usalli sunnatal asri 4 raka'atin lillahi ta'ala. Usalli sunnatal asri 4, aku sembahyang sunat asar 4 rakaat karena Allah. Boleh 4 sekali salam, boleh 4 pakai tasyahud awal. Caranya sama lawan qabliyah zuhur tadi. Ini kalau 4 rakaat sekaligus tanpa tasyahud awal, ke-4 rakaatnya memakai surah sesudah Fatihah. Mengapa barang aja surahnya itu? Cuma usahakan nang urutannya kayak di Quran. Misalnya pertama Fatihah kuliah, yang kedua Fatihah qul huwallah, yang ketiga kayaknya Fatihah Falak, yang keempat Fatihah lawan Nas. Itu kalau kada bertasyahud awal. Orang nang sembahyang sunat asar ini 4 rakaat itu mendapatkan doa dari Rasulullah. Dan doa Rasulullah pasti dikabulkan Allah. Nah ini ujar Nabi kita, rahimallahu mra'an shalla qabla al-asri 4. Mudahan Allah menyayangi orang nang sembahyang sunat asar 4 rakaat. Mudahan Allah menyayangi orang nang sembahyang sunat asar 4 rakaat. Doa Nabi itu mustajab. Jadi ujar ulama mengatakan, ulama-ulama pensyarah itu hadis mengatakan, kalau kita kawa manggawi sunat asar 4 rakaat ini tanda kita disayangi Allah. Kalau kita kada disayangi Allah, kada kawa manggawi 4 rakaat sebelum asaran itu. Ada aja apakah? Karena alamat orang disayangi Allah tuh kawa melaksanakan sunat asar ini 4 rakaat. Rahimallahu mra'an shalla qabla al-asri 4. Nah ini sama subuh tadi juga. Andai kata kita ada guring atau bangunan, orang sudah qamat, sembahyang asar lah berjamaah. Karena imbah sembahyang asar sunat asar, bukan qadaan. Nang qadaan itu amunnya keluar waktu sembahyang. Misal bangun guring, bangun pukul 7 bisukan subuh tak kada, nah kadaan juga sunat subuhnya. Nah, ini kada. Dua rakaat sebelum maghrib. Nah, itu dianjurkan oleh Nabi, tapi bagi siapa nah hendak ya Nabi. Nah, kada terlalu keras. Qabliyah maghrib nih. Kalau ba'diyah maghrib, nah itu muakkad. 2 rakaat sesudah maghrib itu muakkad. Ini nomor 2 sesudah sunat subuh. Paling abdal sunat subuh. Nomor 2-nya apa? Ba'diyah maghrib. Itu nomor 2-nya. Nah qabliyah isya 2 rakaat saja. Ba'diyah isya 2 rakaat juga. Nah, jadi ngatakan kalaunya ada sembahyang itu sebelum dan sesudah, itu mesti dibuati qabliyah atau ba'diyahnya. Misalnya sembahyang qabliyah isya, usalli sunat isya, kada boleh ini tuh. Kenapa ba'diyah kah ba'diyah kah ini? Nah kada jelas kena. Niat tuh harus ta'yin, harus jelas. Nah lain sunat asarnya kada betah apa huruf nih tuh, sunat subuh
Tapi kalau isya mengatakan buat qabliyah atau ba'diyah, zuhur ba'diyah atau qabliyah, maghrib qabliyah atau ba'diyahnya. Nah, mau kada mau itu. Fadluha, kelebihannya. Ini rawatib warada fiha al-katsiru minal ahadits, mendatang padanya ini rawatib. Tapi banyak hadis Nabi, minha setengahnya maqalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam lilladzi sa'alahu murafaqatahu fil jannah. Nah, perkataan Nabi bagi orang yang minta kepada Nabi bakawan di dalam surga. Wahai Rasulullah, laki-laki datang kepada Nabi, ulun ada hajat lawan pian. Napa aja Nabi hajat ikam? Ulun hendak bakawan pian dalam surga. Nah, hajatnya. Laki-laki ini berhajat lawan Nabi itu hendak bakawan pian dalam surga. Faqala lahu, ujar Nabi menjawab, fa'inni ala nafsika bikasratis sujud. Fa'inni ala nafsika bikasratis sujud. Artinya apa? Tolongnya Nabi ikam banyaki sujud. Nah, artinya apa? Banyaki sembahyang. Anak bakawan aku di surga banyaki sembahyang ya Nabi. Faidatuha, faidahnya lagi, annaha, ini sunat-sunat rawatib tadi, jawabiru lil faraid, itu menapali bagi yang fardu-fardu, menapali. Fatajburul khalala, menapali itu rawatib akan nang cidra, wan naqsa, dan nang kurang, alladzi yaqa'u bil faraid, yang jatuh pada fardu. Sambil yang zuhur kita ada barangkali kurang khusyuk. Tadi kita qabliyah ada khusyuk, nah itu menutupi. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad berkata, Gyasidin, aku kada pernah meninggalkan qabliyah sembahyang. Qabliyah sembahyang fardu tuh. Kenapa? Karena qabliyah ini pemanasan, penjinakan hati. Dengan adanya kita qabliyah ini, makanya samuan sembahyang nang 5 waktu tuh ada qabliyahnya. Kalau ba'diyah ada nang kada ada sebagian, qabliyah ada semuaan. Gunanya apa? Menjinakkan hati supaya kita sembahyang fardu itu sudah full hati kita. Kan kita mungkin datang di WC, datang di mana macam-macam sembahyang dulu kan. Amun sembahyang fardu langsung, mungkin hati masih liar lagi. Nah, adanya qabliyah ini menjinakakan dulu supaya hati terhimpun, sehingga sembahyang fardu kaina sudah bulat hati. Itu gunanya qabliyah. Gunanya ba'diyah bang apa? Menapali nang kalau ada di fardu itu kekurangan atau kecidraannya. Nang kedua, yanalu biha, mencapai seseorang biha dengan itu rawatib tadi, al-musalli, oleh orang yang sembahyang, mahabbat Allah, kecintaan Allah. Papil hadis, di dalam hadis disebutkan, wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah, senantiasa hambaku mendekatkan diri kepadaku dengan sembahyang sunat sehingga akhirnya aku cintai dia, ujar Tuhan. Waktuha, bermula waktunya, al-qabliyati, qabliyah, kawaktil faridah, seperti waktu sembahyang fardu. Kalau qabliyah waktunya seperti sembahyang fardu. Fayadkhulu waktuha, masuk waktunya qabliyah, bidukhuli waktil faridah, dengan masuknya waktu fardu. Wa yakhruju, keluar waktunya, bikhurujihi, dengan keluar waktu. Jam 7 bolehlah menggawe qabliyah isya, ada boleh isya aja belum masuk lagi. Jadi andaknya qabliyah ini masuk waktu dulu, maka azan dulu. Walau belum tuntung azan orang dilanggar, kada jadi masalah, yang penting masuk waktu. Wal ba'diyah, dan ba'diyah, yadkhulu waktuha, masuk waktu ba'diyah, bi fi'lil faridah, dengan memperbuat fardu. Wa yakhruju bi khuruji waqtil faridah, dan keluar dengan keluarnya waktu fardu. Jadi ba'diyah sesudah fardu. Kalau fardunya kada sah, otomatis ba'diyahnya kada sah. Qabliyah kada mengganggu. Umpamanya sembahyang qabliyah
Mbah itu ba'diyah apa pardo. Pardo. Tontong pardo hanyar ba'diyah. Lalu kita ingat dengan yakin bahwa sembahyang isya aku tadi kada sah. Nah, otomatis ba'diyahnya terimbit juga kada sah. Ba'diyahnya kada sah juga karena pardunya kada sah. Tarawih mintu juga. Orang kada sah sembahyang isya, salah tarawihnya kada sah karena tarawih ini imbas sembahyang isya anaknya. Ada boleh itu. Fayajuzu an takunal qabliyatu, dan boleh bahwa adalah qabliyah itu ba'da fi'lil faridah, sesudah memperbuat sembahyang fardu boleh, wa takuna adaan dan masih adaan. Wala yajuzu an takunal ba'diyah, tidak boleh ba'diyah qabla fi'lil faridah. Nah, kalau ba'diyah kada boleh sebelum fardu. Ba'diyah mesti imba fardu. Kama qala sahibu safwati zubat wa jaza ta'khiru muqaddamin ada wa lam yajuz lima yu'akhkharu ibtida wa yakhrujun naw'ani jam'an bin qida ma waqata syar'u lima qad furida. Nah, ingat situ dulu masailu fi baqiyatin nawafil. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. يا الله يجعل رحمة العين ما تريد يا الله إن شاء الله بالحجة ولا تمشي الحرام في مكة يا رسول الله أنت برحمة بلادنا برحمتك بقت النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة من التربة يا الله يجعل رحمنا هم خصوصا في في أمة في الدنيا لا ترى حتى يأتوك رجال وغزامك ولا تمشي الحرام في مكة يا رسول الله أنت برحمة بلادنا برحمتك فسأل ما قبل النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة من التربة يا الله يجعل رحمنا هم مستجب قلوبنا يقبل يوم هذا berarti masjid haram di Makkah ini itu menafirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum jibril al-islam nukan mati akibati bizari syafid akib rahmatika ya mahmin ثم إذا رحمة أحمد أبلوين وعلى النور الحي بن وحدة سكادي بن محمد معجم من ثم من بكر معشر وجمع سيمات برحمتك من النبي فسادك من التوكل وإفائسة بقدر بأن يصالحهم الله وجمع سيمات برحمتك المهمين ثم إذا خصوصا العلم حتى سنة عشي سلطة الأولياء قال من حد الموت المثال في نفسه البكر ثم إذا اتصل الله بالعسى ومن الرحمن الأمر على الأطاس على من عمره وكرر الأطاس بين هذا من كذلك من هذه السجاب من الله هذا الناس أنقف بهذا يموت الله يما فنه محمد أحمد بن زيد بن عبد الوهاب بن بدان ولي أحمد بن هاشم ومن وزير تسجيل بن محمد يزيد بن ميتة الله يما فنه ثم إذا راه وقام بعيد سدني سب اللبن أبي سلمى أجوبي وانطار وبقى العسير توفيا الله يما فنه ثم إذا روح عبد نوح الحفظ في سنغافورة في جمعية سوى بتاعتك عبد محمد عجوز رضي الله تعالى جميع من المسلمين والمسلمات والمؤمنات برحمتك يا محمين أعوذ بالله من شر الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على عنه وسيل الأسرار وطيب الأحياء ومستحيل باليسار سيدنا ومولانا محمد المغفار وعلي أطهار وأصحاب الأحياء عزاز هذه من الله وذلك اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على وسيل الأسرار وطيب الأحياء ومستحيل باليسار سيدنا ومولانا محمد المغفار وعلي أطهار وأصحاب الأحياء عزاز هذه من الله وذلك وفاني الله يا كريم الرحمن يا حمد الكتيب ماتي محمد صلى الله عليه وسلم لحد يوم لحد دعاء من الجمعة في الأيام يتكبر على كل دوام برحمتك يا محمين اللهم سجدنا من عذب كفرة النار اللهم سجدنا من عذب كفرة النار اللهم سجدنا من عذب النار اللهم فايتوا من سيدنا محمد واستر عمة سيدنا محمد وارحمنا سيدنا محمد وزبونا من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم وصمة تمتني الله وبعث في العلم وصلاة من جسم وسعادة بذكر وتوبة الموت ورحمة الموت ما فتح بدل الموت اللهم حمد عينا إنه شاء الموت اللهم حمد إنه شاء الموت اللهم حمد إنه شاء الموت وإنا الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا برحمتك أنت الوهاب ربنا آتنا ربنا أدنا مستعنا وكنا من الحاسرين اللهم لا إله إلا الله ولكل حمد ما شاء الله ولكل نعمة الحمد لله ولكل داعي رسول الله ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون لا تأتي مسيئة لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم اغفر لي وارحمهم وانصارا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء وما إنك سميع جميع الدعوات وقاضي الحاجات ربنا إنك اسمع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم ربنا إنك اسمع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم ربنا زام سنة نكون من الحاسرين اللهم اغفر لسيدنا محمد
اللهم بارك أمة سيدنا محمد واستر أمة سيدنا محمد وارحم أمة سيدنا محمد وزبون أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ربنا آتنا من حسنة وفي حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا عبد الشريف ويا نعيم يا مبين رحمة رحمتك العالمين. صلى الله ربنا على نبينا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نبينا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نبينا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان رب العزة عما يصفون أما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.